La mia vita è una cosa che si tratta di un'altra cosa La mia vita è una cosa che si tratta di un'altra cosa Non mi piace, non mi piace, papà Io pellevo, mi pellevo 24 pellevo E 24 pellevo, mi preparo bene per me pellevo Io sempre entro in una guerra 100% Perché io non vengo a boxeo Io guerri, mio amore, questa è la mia vita Quando io subo, io subo con la mia mente Puro per la vita Quindi quando io subo con la mia vita Io vengo a 100%